serikali ikwataniwe ni Kenya yonde nambe mbe ni mutungia mubea kabisa nundu ni mweyumilile kabisa muthenyane weyo I mean yani iyo ni tatio sisi olondo andu meyumilitie kusupport obiezi kaviru kwete otomani wakana kanza ni muinyo monene kanza ni ende na omina andu maitu kanza ni ende omina mali andu maitu kanza ni ende omina siana situ kanza ni ende omina sei makatia siana itena sei in solidarity kwe yumilia kola mwe yumililie iyo andu ma Mombasa Road kuma baya kathome iyo mpaka mulolongo balasa wale ya iyo idele ile I mean nyinyi wale wase nyinyi ni wale wase ni mwe yumililie nesa kabisa serikali wa kaunti ya Makueni nina kuya nuna nengania ambulance serikali wa kaunti ya Masako pia nenonie na mone manengania ambulance ile atongo ino maende yoto ma support lilikana ndo asume me kwitha matembe yete na biezi kaviro yani okumunengo support yani okumuma asia nekomuma asia utomanini wa biezi kaviro kendo chambe tu ikese kulwa na te ikese kwe yose yangu maita sito isu ni idea ya biezi kaviro na mwene idea ni wewe thia ese kilo sukumete igete kile to muma asia na nete ko feel utomani olo kweta ndo uitabete na nete kwewa utomani olo kwete ndo ne wa maana ende igete kete to muma asia ne we mwene ndoto tekete to muma asia ando ni maende yo to ma support kabisa ndo la muma aje ne megwendo yo sikonzi kunzi yani ne mekwendo nyoke wone ka kendo kila kenge ando la mwende na o provide pass osisi akewu adimo ibyo nengai kabisa ndo ando ne ingi na ime ungatu kiabanze yani ukatabwe ne mundu lotembeye muthanyani weyo kana mithenesu yebwetina unatembeye na biezi kaviro ni woma na kweli savale ya kanza yebina ni woma na yebina na you can imagine or you etembeye abateba andu be ukwalia na ke muwo wa kanza wona ta wewe ata elo kwalwa savale ida aje itabete now omondo sini woma na wa mwiso na kuya savale yambia mulolongo no ngwetha ndisisi oba mitandao nenise kana imaundo kanondo makete kwitha me live every time ngwetha ndisisi netho ndisisi na bado hawajaanza pale netha ndiende na kusisia nikana wese kwithia kuma mulolongo ethani wese yiwe mulolongo ku kailobi ethani wese ne wethukesia wasiosu tunakuja yani nitukite we waku ni kweyumilia na kunenga ne support na ndisio kanemukani ati keti kendo political keti kendo cha siasa tafadhali muikeso kiki ya siasa onabanini hata kidogo keti kendo cha siasa kendo ke kuhusu oima wa mwe wa NND so ti kendo political kwa wala mukwe yumelia ala mwe yumelia che musafara ne usukendo chambe kutethesia biezi kaviro kwete otomani uno tosisia monopio tuika dilute message yake kana tuika tweche ulo tomani ukwete nondo tekaveki ya siasa tekaveki ya uteti teve ata twecha ulo tomani biezi kaviro ukwete na edhi ya anoama na mithene tano kuma kitui na maau okite musiene wa ilobi edhi ya anoama kwa wendo alamo mbedukesi kwa ndaya na alato kwethe watu yeyumelia ko support biezi kaviro nya neo momo thenane wa omunde na kwa hiyo msafara ne umabaye mo kwa balango methira Mombasa Road bote kosa ni hamo now tesisie pio na teitata pio na binya kendo keto ikakeke siasa ateti alamo support course ya kaviro kwa ndaya sisi aimo ikabeke uteti onabanini it is not political keti kendo political keti kendo kena ke ya line tena molengo fulani wa siasa hapana kwa huo na alamu kia kumela nondo be wandu meo kipea tongo imeo kia kumela nondo wasi amasio teti lamu support ya wacheni hiyo nonsense wacheni hiyo upuzi sio nonsense mtu aizie kwithi andu kwenda kumela ni kwithi andu kwenda kuoneka maybe ni molengo wako wa siasa ni kwithi anu ketho yetie kibila na ndu kwenda andu makwa associate ya kindu ki ona don't deserve kwethia we mutongo in the first place don't deserve kwethia we mutongo yutongo esie akamba kana utongo esie Kenya while otumia common sense ukoona hata ukoona kiti kendo political na nde ukobitha muthenyola kanza yeli kamusi kwaku neguo kama na kibila kiwe kalele kiibata
mbe wa uima waku wa mwi niguo kamana kana kibila kyo kwenda kwetia kiribata mbe wa uima waku wa mwi niguo kamana kana mulengo su wa siasa o support o kia wo ikuona umeleto support ya Kenya langi niguo kamana kana withibata mbe wa uima waku wa mwi ila kanza liko na oti kwako. So politicians atongo imaito ala maybe mo kia kumela ni kwethia mo ikwenda kuoneka mo support yana na enende. Hii sio siasa, atufanyi siasa. Tuyamboko na siasa na uima wa mwe wa enende. Tafadhali tumia hii common sense na moisisia agenda ila kabilo winayo na moisisia kila kemusukumete na moisisia uima wa mwe wa enende na mtoke tu support agenda eno, tu support ndoto eno nongi ikeanea. Tuiketha tuipeti kwithia tuyumila ni kwithia no kio yoneka ni nganya ni kwithia no kio yoneka ni afuasi maku alama kwati yani kwithia yona. Tumia akili kidogo, akili tumia kiliko kiji ulumuno tumia kiliko kio kutabia kana kiti kindu political kiti kindu cha siasa patwe deal na uima wa mwe wa enende na nena kweye na akenya tu support ya nei kusema lo kweli paimu the na tongo imake thangaliko yenyu kauni enda wandike pando matuko ma umundi no yandika kana ina kutabisie paimu the na atongo mundu kuyeta mutongo especially mutongo wa kisiasa politician paimu the no mo ke thangaliko yaku andika paimu the na politician mage thangaliko yito hakuna siku paingwa kuna kwa kila twailete kwika tando ta Kenya idete kwata na idye na tukelanye sisi kwa sisi tukelanye idye kwa idye ondo wa Kenya matembe tememoka ondo safari yesu ya Kenya na biezi kabiro itena atongoi kiucha ile takuotabia kana baimu the no politician mundu kwejeta mutongo wake utati uketha ngaliko ya kuta mwenende hakuna siku na nina kuye maskini ende ya kwethia maskini ni sisi tushikane ni sisi tuinuane tuteko mekwatia otherwise tu amekwatia tuende ya kuya na tuende ya kuthina kiucha ile takikuonisye pyu kana baimu the no politician uketha ngaliko ya mwenende amino kwata kivila ewa ondoka ewa kwatia masabu yangi moka mono next year mokite otherwise nondo kila kitu tombo deal na kila kimokoni nina kuye tukamitumia ta marking scheme tukatumia monota marking scheme mwaka usu wa 2027 tusisio maundu tusisio siathe na mabinda datu hizi sio alame na itu alame ngaliko yitu tuangalie tu alame ngaliko yitu kana tutumia ta marking scheme otherwise tuikala tu ithina nyegela ndo na kuothuthia ta mwenende iyumile kwa wingi support this cause niki nikwithio na mala maingi anda atu kweta atongoi ando atu kweta nene ila mawane ila makwatwa ikanza isu moni metha amatona ku afford kuthi kuite wande sianza lakini nye naku tukita auta itheka cia ngondo tweye yitithie nye naku tutesa mboi tukata ngombe tukata malunga tekata kila kindu tekata ngukumbaka tekata matumbe musi ukati wote kindu nikana tweye yitithie kiucha ile takuota biata kiucha ile tokonya tofauti yaku na ndo aswangi na kiuni chocha ile tokonya pata wake ndo keke kwe kwa nebiezi kabiro nondo ni dete kwe yo kitia ni sisi tu imagine no idete kwe yo kitia lakini na huo sio la wevo ni kwethe ya kanza ndese mudhui na kanza ndese nja ikwata kila mon ona ndese kana ona ndese chao ikwata kila mtu kila kivo kana kivathukanyo kila kivo akwethe andu ala tusiaisye matutethesio ndunio kana matukuisyo tumanio kana matutethesio kutwa utumanio itofauti itu namo ni kwethe amama wa maketha maybe matona ku afford uiti lakini mwene ndi ula ninye naku maybe pakethe athina muno tikasangi warambi labda tikata siendo sito titekela kindu tweyiitie na babi kaba kuthinza pau bangite ikita yanga imbose nondo te ikethe atitona
nako ya kiuchailo kusomethia somo inene muno ni kila ndona kutabia na kila ndona kuthuthia utumani ulo kwitwa IBS Kaviro no utumani muito muno na no utumani wa maana muno kwa nthi yaito ya Kenya kwa Kenya maito kene kindu kikaatethia ndo ingi kene kindu kikaatethia Kenya onthe aijalishi ni mamba iba indi kikaatethia Kenya onthe kindu kiu kona che kikakuyana na nolondu nyingu chosa kana kuyana na nolondu nguchona kitethia ndo ingi piu kitethia ndo ingi sana twekiana bina sabali nino tumele piu kwa wingi Mombasa Road nienda kuona lena ndo ingi mewangali mundi ona bajengali ya ile takwithia ai bazi ya ile that sitongo sisi bae tina tuende kwa mwendo mmoja yani nije twa ile to maset ya pace tika mala azimithia kwithia sabali ni kizika na wala azimithia mundu kwithia sabali ni la wendete yani ukethia ile twevu tunaenda safari yetu pole pole lakini na nito joine hiyo bae tina tuatia ni ombola mpaka musi pole pole tu na nakwe muikeso kitu ikithia political ona banini pia ndo ine wiye mayuko kunzi yani mayasya one time. This is not the time. This is not the right time. Etela imekutano ya siasa mukaweta ndeto isu. Etela mikutano ila inge mukaweta ndeto isu. Indike nondo ne kindu kikusu ima wa mwene ndi. Twambo kinenge ndayela ya ilite na tuikenenga ebinda dela ya ilite na tuichosa na woito ula wa ilite. Otherwise omonde ni muthenya wa mwiso kila ndo nakwikata mundu no kuba ya IBS Kaviro ngaya mukwatile ile masaasu matialite mpaka abike bamusiene wa ilobi adelive otumani toni atongo imaito mamwetelete ata ethabe ya mama mwetelete ethabe ya mama mwetelete si Mungu atatutangulia tu ama namna gani agwila tutenda mundu tekwetete that tekwetie ngai IBS Kaviro no abike oku oba ilobi ukona chama kinene muno chekeka pate mutongo iwembe wake ukona chama kinene muno chekeka pio kwanza atari sana nokona otumani wake wabika nokona oso na ndaye ila sia elite ngaiti mundu by the way masala matia lete yu ngaini kwika chama kinene muno baka kila mundu akatelema ina kwiye kindu ki twethingezi atongo imayenda na matekwenda yendi kwenda atongo ime ukita kuunga masasi onthe kututabiondu twa serikali ni kututabiondu twa ilete kwithia serikali ni bati ebinda yabika dela mailete otwani abata wa kwithia po serikali ni maikonza moko tikwenda kuona zindu cia muthemboso mwami no twa yatelike twani yundu twa ilete olika nela ta kwa twa ibata tulicheina bata sito ayi ndo kithokuta mundu kuukia thina izikana waona